Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Республикӕйы рӕзтмӕ хӕссынц ӕгӕрон хайбавӕрд. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр дӕсниӕдты минӕвӕртты. Дзауы районы абон байгом авд мемориалы. Хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд егъау акци «Мах иумӕ фӕуӕлахиз стӕм-ӕн». Амбулаторон поликлиникон центр ӕххӕст кӕнын райдыдта ног проект. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта республикӕйы райрӕзтмӕ зынгӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыцы адӕмы. Се хсӕн сты алы професситы минӕвӕрттӕ, ахуыргӕнджытӕ, нывгӕнджытӕ, журналисттӕ, фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ, стӕй Хуссар Ирыстонаг ӕхсӕнады ӕндӕр аккаг минӕвӕрттӕ. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемония у нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллайы репортаж. Абон президенты администрацийы сӕйраг зал йемыдзаг уыд бӕрӕгбонон зӕрдӕйы сӕрыстырдзинад ӕмӕ арфӕтӕй. Ам ӕрӕмбырд сты нӕ паддзахады фидӕн кӕй куыст, курдиат ӕмӕ ӕнувыддзинадӕй арӕзт цӕуы, уыдон. Президент Гаглойты Алан кад кодта алыхуызон професситы хуыздӕр минӕвӕрттӕн. Уыцы адӕймӕгтӕ сты нӕ бӕстӕйы бындур. Ӕндӕр ӕндӕр фадгуытӕй ӕрбахуыдтам администрацийӕ райдайынмӕ культуразӕгъай, ахуырадзӕгъай. Ахӕм къордӕй куы рбатындыл вӕййын байдайын, фадат куы вӕййын байдайы, цӕмӕй бузныг дӕр зӕгъай мӕ ӕмбӕлон хорзӕхтӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕнын алкӕмӕн дӕр вӕййын байдайы хсызгон. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын, уӕ хайбавӕрды тыххӕй нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы. Кӕуыл нӕ сыхӕсси, уымӕ размӕ кӕна. Чи хъуамӕ фысгӕ кӕна, чи хъуамӕ сӕргӕ кӕна, чи хъуамӕ заргӕ кӕна, фӕлӕ ныл иу хӕс ис, ӕмӕ кӕрӕдзийы тыстытыл хъуамӕ зӕрдиагӕй нӕ бон цин кӕнын уа. Кӕй схорзӕхджын кодтой, уыдон номхыгъды сты дӕсгай нӕмттӕ, цытджын мадзалы хъайтартӕ систы алыхуызон, фӕлӕ ӕмхуызон ахсджиаг ӕмӕ арфиаг професситы минӕвӕрттӕ. Церемонийы уӕлдай арфдӕр эмоционалон сис Джиоты Муратӕн за заслуги перед Отечеством первой степени майданӕй схорзӕхджын кӕнын. Зынгӕ паддзахадон архайӕг, дипломат, адӕймаг, кӕцы егъау хайбавӕрд бахаста нӕ паддзахады арӕзт ӕмӕ размӕцыдмӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ йӕ лӕггӕдтӕ йын банымайыны нысанӕн. Нӕуӕгдӕр историйӕ бындур куы вӕрдта Ирыстон, хевӕди абоны бонмӕ тынг зын у йӕ хайбавӕрдӕн саргъ кӕнын. Уый тыххӕй мӕ аргъ нӕй. Сӕрды ис адӕймагдзинад. Ӕмӕ адӕймагмӕ адӕймагдзинад куы вӕййын байдайы, уӕд ыл уӕлдай фидыд кӕнын байдайы. Ӕмӕ дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, стыр бузныг дын зӕгъӕм, ӕз дӕр, мӕнӕ иуылдӕр, цин дӕр дыл кӕнӕм, Хуыцау дын нӕниздзинад раттӕд. Бӕрзонд паддзахадон хорзӕх ма лӕвӕрд ӕрцыд ноджыдӕр иу зынгӕ паддзахадон архайӕг президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константинӕн. Уымӕн йӕ бирӕазон ӕнувыд службӕ ӕмӕ профессионализм систы республикӕйы сӕйраг ведомствӕты бындур. Ис куыстытӕ ӕмӕ фыдӕбон кӕсыдтӕ мӕнӕ дзы ахӕм специалисттӕ бирӕ нӕй, бухгалтер куы зӕгъой, уӕд. Фӕлӕ сӕраппондтӕ бирӕ уӕд, стыр бузныг дын, дарддӕр дӕр ӕнувыдӕй райгуырӕн бӕстӕн сӕраппонд. Служу Отечеству. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд ахуырады къабазмӕ, бирӕ ахуыргӕнджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты адӕмон ахуыргӕнджыты нӕмттӕ. Уыдон схъомыл кодтой ӕмбӕстӕгты бирӕ фӕлтӕртӕ, се хсӕн сты культурӕйы архайджытӕ. Уыдон канд нӕ культурӕ хъахъхъӕнӕг не сты, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны кад бӕрзонд кӕнынц йӕ арӕнтӕй ӕддейӕ. Адӕмон артисты ном лӕвӕрд ӕрцыд адӕмон инструментты национ оркестры солисткӕ Куыдзеты Агуындӕ ӕмӕ паддзахадон ансамбль Симд-ы хормейстер Саппиаты Зӕлинӕйӕн. Кӕмфӕнды дӕр хъазӕджинадимӕ хӕссын ӕмӕ хъазӕджинадӕй Культурон бастдзинӕдтӕ арӕнтӕ нӕ зонынц, уӕлдайдӕр та дзырд Ирыстоны дыууӕ хайыл куы фӕцӕуы, уӕд. Культурӕйы зынгӕ архайӕг цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнӕг Хъӕбӕлоты Русланӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисты ном. Бирӕ азты дӕргъы артист активон хайад исы Хуссар Ирыстоны культурон царды. Ахъаз кӕны республикӕты хсӕн ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн. Мауарзон Ирыстон дӕ кадӕмӕ дарӕг, Мауарзон Ирыстон дӕуыл мӕ зарӕг. Мӕ уарзон Ирыстон дӕуыл у мӕ зарӕг. Кӕй схорзӕхджын кодтой, уыдон хсӕн уыдысты журналистон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты ном саккаг кодтой паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директоры хӕдивӕг Хъазиты Хатунайӕн ӕмӕ газет Республикӕйы редакторы хӕдивӕг Икъаты Олегӕн та лӕвӕрд ӕрцыд дыккаг къӕпхӕны Фыдыбӕстӕйы раз лӕггӕдты тыххӕй майдан. Церемонийы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдан лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы хӕдбардзинадыл хӕцӕнгарзимӕ чи тох кодта, уыдонӕн. Се хсӕн уыд горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Уый нырма хӕрзӕвзонг уӕвгӕйӕ активон хайад иста 2010 азы августы цауты. Алан Георгиевич абон горӕт куыд срӕсугъд кодта, уый ӕцӕгӕн нӕ зонын, кӕрон чидӕр йӕ сӕстӕй уыны. Фӕлӕ бынтон ӕвзонг лӕппуйӕ 2010 азы абон уӕлӕ уымоны лӕппутӕн сырд кӕм лӕудыбеты, уым уымоны къорды куыста ӕмӕ уым сембӕлыди се хсӕн. Йӕ машы хорзӕх кӕд ӕмбӕлы ӕмӕ кӕм ӕмбӕлы, уыдон хсӕн Аланмӕ дӕр. Майдантӕ ӕмӕ кадджын ном хуымӕтӕджы хорзӕхтӕ не сты. Уый у фыццаджыдӕр райгуырӕн бӕстӕйы фӕрныгадӕн лӕггӕдты ӕмӕ бирӕ азты куысты банымад. Нӕвӕсӕн стероидофия, сынӕ рыст, сынӕ зынжинодына, сынӕ фӕлварӕн бавзӕрстой Ирыстоны адӕмы ӕвӕццӕгӕн зын ссарӕн. Бузныг мӕнӕ культурӕйӕн, аивадӕн, ахуырадӕн. Нӕхимӕ тыххӕй ссарын байдайӕм, мӕнӕ бон разарын дӕр кӕй, мӕ ракафын дӕр кӕй, мӕ нӕ республикӕ дӕр кӕй равдисын байдайӕм нӕ тых. Хӕларад Ирыстонӕн, фӕлӕ нӕ уӕлахизад Ирыстон. Кӕцыфӕнды паддзахады бындур дӕр сты йӕ адӕм. Абон Хуссар Ирыстон ногӕй равдыста йӕ бузныгдзинад сӕ ӕвӕллайгӕ куыстӕй йӕ дидинӕфтыдмӕ стыр хайбавӕрд чи хӕссы, уыдонмӕ. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕйы дарддӕр ӕххӕст цӕуы егъау проект Мах фӕуӕлахиз стӕм иумӕ, кӕцыйы нысан у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕфсӕддонты цыртдзӕвӕнтӕ сног кӕнын. Программӕйы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны сарӕзтой ӕмӕ цалцӕг кодтой 66 цыртдзӕвӕны. Уыдонӕй абон Дзауы районы гом ӕрцыд авд. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Программӕ Фӕуӕлахиз стӕм иумӕ-йы фӕлгӕтты абон Дзауы районы уыцы иу рӕстӕг байгом авд мемориалы. Йӕ фӕлгӕтты ӕппӕт республикӕйы арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 66 цыртдзӕвӕны. Ног мемориалтӕ фӕзындысты Гуфта, Тъонтъобет, Хслеб, Уанел, Рукъ, Елхъантӕ ӕмӕ Дзауы поселокӕн йӕхи мидӕг. Байгом кӕныны цытджын мадзалы уыд президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Уый раарфӕ кодта программӕйы архайджытӕн ӕмӕ адӕмӕн, кӕцытӕ куыстой ацы хъуыддагыл. Этот памятник, хотя он и небольшой, но, во-первых, у него большая история. И про историю его говорят те фамилии, которые золотыми буквами отпечатаны на этом памятнике. Это говорит о том, что из вроде бы небольшого села вот столько людей пошли защищать свою родину, свой большой Советский Союз. И тогда мы были вместе. Мы были вместе в самые сложные минуты истории, в самые сложные дни. Это была Великая Отечественная. Это был и август 8, когда русский и осетинский солдат сражались вместе. И особо важно сегодня нам попросту говорить о своей истории. Программӕ Фӕуӕлахиз стӕм иумӕ сси Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты азты адӕмы сгуыхтдзинад бахъахъхъӕныны ахсджиаг хъӕппӕрис. Цы куыст бакодтой, уый масштабтӕ сты ахадгӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ сцалцӕг кӕннод та ногӕй арӕзт ӕрцыдысты 66 цырты. Большой проект – это 66 памятников по всей республике, в самых отдаленных местах есть эти памятники, в школьные музеи, в том числе и здесь, в Гуфта. Мы должны сказать сегодня огромные слова благодарности президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за то, что сделал такой проект и с таким большим охватом. Кадджын церемонийы раныхас кодта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады фыццаг нымӕрдар Игорь Ратушняк. Последние полтора месяца на территории Республики Южная Осетия было открыто огромное количество памятников. Это все результат работы большого проекта, проекта уникального. Все, конечно, знаете, что Российская Федерация всегда была рядом с Южной Осетией. У нас очень глубокие исторические корни, исторические связи, которые два наши народа связывают. Мы были вместе и 80 лет назад, когда сражались с нацизмом в лице нацистской Германии и ее сателлитов. Мы были вместе в 2008 году, когда русские и югоосетинские бойцы отражали агрессию грузинских националистов. И сейчас мы тоже вместе. К сожалению, история имеет тенденцию повторяться. И повторяются не только радостные события, но и трагические. Сегодня наши бойцы вместе сражаются на фронтах специальной военной операции, вместе куют победу. Дзауы районы мемориалты байгомы цытджын мадзалы раныхас кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Уый банысан кодта историон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕрты патриотон хъомылады ахадындзинад. Мы благодарны руководству Российской Федерации за оказанную помощь в восстановлении памятников. С восстановлением памятников мы отдаем дань ветеранам Великой Отечественной войны, которые не вернулись с полей сражения, и тем, которым посчастливилось увидеть майский победный день. Тыбылты Алан ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ дзургӕйӕ банысан кодта иумиаг куысты ахадындзинад ӕмӕ программӕ ӕххӕст кӕныны хайад чи иста, уыдонӕй алкӕй хайбавӕрд дӕр. Программӕ бӕстонӕй сыххӕст кӕнын, йӕ фӕуынмӕ бахӕццӕ кӕнын, уый ӕппӕт зӕронд ӕмӕ ног мемориалтӕ байгом кӕнын у ветерантӕн ӕмӕ сӕ хъӕбатыр ӕнтыстытӕн стыр аргъ кӕныны символ. Ацы цауӕн ис канд историон нӕ, фӕлӕ ӕппӕт республикӕйы цӕрджытӕн дӕр монон-намысон нысаниуӕг. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Абон республикӕйы фӕстӕ хӕрзбон загътой Цхуырбаты Русланӕн, кӕцы фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Тохы быдыры Руслан ӕвдыста хъӕбатырдзинад, фӕлӕ, хъыгагӕн, хъысмӕт разынд ӕгъатыр. Фаронӕй фӕстӕмӕ нымад уыд ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл ӕмӕ йын ӕрмӕстдӕр ныр йӕ бинонтӕн, йӕ уарзон адӕмӕн ӕмӕ йе мбӕлттӕн сӕ бон ссис хӕрзбон зӕгъын. Ирыстоны дзыллӕ ӕфсӕддон кадимӕ йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой ӕфсӕддон службӕгӕнӕг Цыхуырбаты Русланы. Уый фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы. Хъайтарӕн хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов, фӕмардуӕвӕджы хиуӕттӕ ӕмӕ йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ. Цхуырбаты Руслан райгуырди йӕ райгуырӕн бӕсты город Цхинвалы 1976 азы. Каст фӕцис дыккаг астӕуккаг скъола, стӕй фӕци уӕллиау ахуырад. Уӕллиау ахуырад куы фӕци, уӕд ам нӕ сыхӕгтӕ змӕнтын байдыдтой. Мӕ бацыдис Уырысы скондмӕ, миротворческий контингентӕй хуыдтой. Фӕсслужбаджы кодта сӕрбӕрзондӕй, хорзы ном ын уыдис уыцы хабары. Стӕй бацыди МВД структурӕмӕ ГАИ-мӕ. Стӕй ацыдис Украинӕйы хӕстмӕ. Лӕппутӕ нӕ уагътой, рухо дӕ бинонтӕ, дам, дӕ кӕстӕртӕ, дам, сӕрслӕун кӕнсӕг, ахыл, гыццылтӕ, дам, сты. Мӕм стӕй сӕ рух афтӕ, куыдтам ма балӕггад кӕнон, 2 000 стӕм азы, дам, уырыссаг къух йе ххуысы къух ӕрбадаргъ кодта. Мадам уыцы хъӕбултӕ аппаринаг уыдысты уырыссаг мӕдтӕн, мадам нын балӕггад кодтой, мадам ӕз ссӕуын мӕ хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ. Цыхуырбаты Руслан ивгъуыд аз августӕй фӕстӕмӕ нымад цыд ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. Хӕстоны мард йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл сымбӕлын кӕнын къухты бафтыд ацы бонты. Мах йӕ фӕстаг фӕндагыл фӕндараст кӕнӕм хӕстоны, кӕцы йӕ цард нӕ бавгъау кодта рӕстдзинады сӕраппонд. Уый уыд ӕцӕг патриот. Тынг зын у Русланы хуызӕн хъӕбатыр хӕстонты сафын, уымӕн ӕмӕ ахӕм тыхджын ӕмӕ сӕ хъуыддагыл ӕнувыд адӕймӕгтӕ сты паддзахады бындур ӕмӕ ӕввахсдӕр кӕнынц иумиаг уӕлахиз, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Нина Михайловна йӕхӕдӕг бирӕ хъӕбулты схъомыл кодта. Фӕлӕ тугмӕ рӕстӕг хинӕй разылди ма бон йӕхи хъӕбулы йӕ фӕстаг фӕндагыл ӕрвиты. Шы лӕппуты хсӕн схъомыл и, шы коллективы хсӕн фӕслужбӕ кодта, уыдонӕй мӕнӕ сӕ фылдӕр ам сты. Уӕздан, ӕгъдауджын лӕппу, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы патриот, Уӕрӕсейы патриот, йӕ фӕстӕ уазы кӕстӕрты ныййарӕг сыхбӕстӕ, йе мбӕлтты. Алкӕддӕр хӕрзмӕ куыд аудохӕм фӕуӕд. Цыгъуырбаты Русланыл цыдис 49 азы. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты барамындӕй хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Нырыккон медицинон стандарттӕ ӕххӕст кӕнынц активон этапыл. Амбулаторон поликлиникон центры арӕзт ӕрцыд ног проект. Цӕрджытӕ ныридӕгӕн ӕвӕрццагӕй саргъ кодтой ацы ногдзинадӕн. Поликлиникӕйы арӕзт ӕрцыдысты комфортон уавӕртӕ. Уый фӕдыл бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Амбулаторон поликлиникон центры биноныг кӕнынц проект Бережливая поликлиника-йы принциптӕ. Масштабон модернизаци цӕуы поликлиникӕйы сӕйраг зонӕты. Регистратурӕ ӕххӕстӕй ӕсноггонд ӕрцыд, фӕзынд дзы уӕрӕх ӕмӕ ӕнцонвадат тыгъдад, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн комфортон зонӕимӕ ӕмӕ навигацийы системӕ, кӕцы фадат дӕтты бӕстыхайы хуыздӕр ориентировкӕ кӕнынӕн. Что одним из принципов бережливой поликлиники является открытая регистратура. И мы сделали все возможное, чтобы перенести регистратуру в другое место, сделать ее такой современной, какой она должна и быть. Все это, я очень надеюсь, даст нам возможность создать условия, комфортные условия пребывания пациентов в нашей поликлинике. Пациентӕн баххуыс кӕныны тыххӕй баконд ӕрцыд ног бынат медицинон администратор. Ацы специалист суыдзӕн фыццаг ӕххуысгӕнӕг бацӕуджытӕн. Уый консультацитӕ ратдзӕн ӕппӕт организацион фарстытӕн. Есть категории людей, которые приходят и не знают, куда им идти и что им в принципе нужно. Они, конечно же, спрашивают, а мы их направляем. Помогает как бы регистратура. Есть категория людей, которые могут не спросить, но по ним видно, что они хотят спросить. И мы как бы их сами проявляем инициативу и спрашиваем, что им нужно и как. Поликлиникӕйы сарӕзтой цӕрджыты химӕрайсты график. 9 сахатӕй 14 сахатмӕ дохтыртӕ исдзысты ӕнӕразвӕлгъау ныффыстӕй удыгас рады фӕткы. Боны дыккаг ӕмбисы 14 сахатӕй фадат уыдзӕн конкретон бонмӕ ныффыссынӕн. Уый тыххӕй кусы развӕлгъау ныффысты тыххӕй телефон, фӕдзурӕн уыдзӕн ахӕм номыртӕм: 8 929 805 83 63. Ахӕм ахаст фадат дӕтты алы бацӕуӕгӕн дӕр специалистмӕ оптималон формат равзарынӕн. Можно предварительно позвонить и записаться. Единственное, конечно, у нас с утра бывает живая очередь, и мы решили запись вести с 2 часов. Потом мы уже посмотрим, конечно, в зависимости от этого, как у нас пойдет работа, уже будем, может быть, и с утра записывать. В данный момент, в данное время мы записываем с 2 часов. Тогда у нас бывает меньше пациентов, и по записи нам легче это сделать. Абон поликлиникӕйы кусы 43 дохтыры, уыцы нымӕцы 16 фадыгон терапевты. Афтӕ ма пациентты райсынц кардиолог, невролог, эндокринолог, уролог, травматолог, хирург ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ. Поликлиникӕйы холы ӕвӕрд ӕрцыдысты информацион экрантӕ дӕр. Уыдоныл фенӕн ис цыбыр информаци дохтырты ӕмӕ сӕ куысты графикы тыххӕй. Ацы ногдзинад фӕхуымӕтӕгдӕр кӕндзӕн дохтырмӕ хи ныффыссыны хъуыддаг. Цӕрджытӕ ныридӕгӕн саргъ кодтой ацы ногдзинадӕн ӕмӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, поликлиникӕйы арӕзт ӕрцыд комфортон уавӕртӕ. Сӕ ивындзинӕдтӕ фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ электронный экрантӕ. Администратортӕ дӕр нӕм фӕзынди, кӕдон амонын байдайынц, дӕ бон у дӕ хъӕуы бафӕрсай, дӕ фарстмӕ башай, администраторы бафӕрсай. И дӕр хорз у, ивындзинӕдтӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Пациенты райсыны хъуыддаг, сӕрмагондӕй анализтӕ раттын ӕмӕ басгӕрст рацӕуыны фӕткмӕ хаст цӕудзысты ивындзинӕдтӕ ӕмбӕстӕгтӕн сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорӕн уыд концерт Дзӕуджыхъӕуы Вахтанговы хӕдзары арт-кафейы сценӕйыл. Йӕ аивадӕн табугӕнджытӕ стыр ӕхсызгонӕй ӕмбӕлдысты алы номырыл дӕр. Цӕгат Ирыстоны зынгӕдӕр сценӕтӕй сӕ иуыл йе сфӕлдыстад равдисыны фадат ын уыд егъау цау, банысан кодта Тасойты Игорь. Ӕввахс рӕстӕджы сноггонд концертон программӕ равдисдзӕн Цхинвалы дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Галина Елфимова. Дзӕуджыхъӕуы Вахтанговы хӕдзар арт-кафейы сценӕйыл йӕ арӕхстдзинад равдыста Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь. Уый хуынды гӕххӕтт райста цалдӕр мӕйы размӕ. Республикӕйы зындгонддӕр сценӕтӕй йын сӕ иуыл йе сфӕлдыстад равдисыны фадат кӕй уыд, уый нымайы стыр цауыл. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ хаст ӕрцыдысты куыд уарзон композицитӕ, афтӕ ног уацмыстӕ дӕр. Уӕлдай цымыдисдзинад сывзӕрын кодта зарӕг «Осетинка», кӕцыйы артист бацӕттӕ кодта ног аранжировкӕйы йе хсӕндунеон программӕйы фӕлгӕтты. Было очень приятно получить это приглашение. Были представлены новые композиции, среди которых я хочу отметить песню «Осетинка», с которой я выступал и в Европе, в общем, за пределами Осетии, но в новой аранжировке. Фӕлӕ изӕры зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр уысм уыд концерты кӕронбӕттӕн. Кӕсджытӕ артистимӕ зарыдысты «Дӕхимӕ ршу» ӕмӕ легендарон «Мӕ Ирыстон». В завершении прозвучала песня, которая была написана нашими соотечественниками еще в советские времена, песня «Моя Ирыстон». И мне было до слез приятно, когда в завершении концерта все зрители встали и вместе со мной пели эту песню. Тасойты Игоримӕ ма сценӕмӕ рахызт, йӕ ном дардыл хъуыстгонд кӕмӕн у, Тасойты Игоры рагон хӕлар Куыдзеты Хъазбег. Уый ӕрмӕст сфӕлдыстадон изӕры фарс нӕ балӕууыд, фӕлӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта йӕ пълӕнтты фӕдыл дӕр. Если человек талантлив, то он талантлив во всем, он еще и красиво поет, так, чтобы нашему зрителю было знакомо. Он сам красиво поет, а его сын – это всемирно известный Мияги. И просьба Казбека была, чтобы мы вместе организовали здесь, в Цхинвале, наш совместный концерт. Поэтому я думаю, что в первые недели лета 2026 года наш с Казбеком Кудзаевым концерт будет состояться в городе Цхинвал. Обязательно. Ацы сфӕлдыстадон изӕры сӕйраг ӕууӕлтӕ уыдысты сценӕмӕкӕсджыты хъарм ахаст, уарзон зарджытӕ, зӕрдиаг ӕнкъарӕнтӕ. Разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног проекттӕ ӕмӕ ног фембӕлдтытӕ. Тасойты Игорь зӕрдӕ ӕвӕры, тагъд рӕстӕджы йӕ ноггонд программӕ Цхинвалы кӕй равдисдзӕн, уымӕй. Ам та йӕм ӕппынӕдзух зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ иуыл ӕнувыддӕр сценӕмӕкӕсджытӕ. Алинӕ Елфимова, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут дӕсӕм июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ сӕст изӕры рауардзӕн чысыл къӕвда. Знауыры районы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 14. Дзауы районы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 13. Къуайсайы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 12. Ленингоры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.